a vraća se lik posla kući. Dobro. I onako nije bio duže vreme neki poslovni put, vraća se kući i onako vidi, otvara vrata i kroz hodnik, kroz trpezariju, kroz dnevnu sobu, kroz kuhinju, sve povezano, vidi žena se stagnula onako dole i on jadan za gore trči onako, trči kroz hodnik, trči, skida već pantalone, gleda oči izbulje onako, prilazi da diže suknju na brzinu onako, tap, završi, čim je završio, jadan pogleda, a ono nije žena nego tašta, on deće, šta će, jadan na vlasice, trči gore na sprat, ono žena gore nešto čisti, nemam pojma, kaže, ja napravim pizdariju, kaže, šta je bilo, kaže, gotovo napravim pizdariju, pa šta je bilo, kaže, ja mislim, kaže, vratim se od posla, kaže, mislim, ti, kaže, ista kosa, iste pantalone, isto dupe, sve, kaže, kad ono tvoja keva, kaže, molim ti, idi dole, vadi situaciju, nekako, molim te, ako može, nekako izvadi, ja ne mogu da se pojavim noći, ti lazi dole, žena, nervozna, i odmah na kevu, pa dobro be mamo, pa znaš ga kakav je budala, pa što mu nisi rekla be odmah, pa znaš ga da nije bio, pa taj uopšte ne gleda te udara, pa što mu nisi rekla, pa trebala si ga prekiješ, što mu nisi rekla, znaš šta kaže keva? Ne mogu se. Bože, ćerko, ja ne pričam sa zeta 2 godine sađu, pričam.